Ee s'alọ l'ọkpọgọ l'otuta. Achalẹwa jẹfunu noo. Ee s'anọ l'ọkpọga okwẹnọ kla. Achalẹwa jẹfunu. Ayọkpọga ke chiko jọọ ko gboo y'uklọ mluwa ko gboo tuwalabọ. Gabaidu. Ọchọkpọga. Gabaidu. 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 Efọnuhọ. Yeye nwọ idoko Isaiah Ọnọja. Nwa pọkpọga nke mmadụ mu yoklenyi. Oklenyi ọkpọga. Ọyọ ọkpọga ababọnu n'ụwa ya. Anyị nakwa leche ko ẹga la ngma la jẹga la ngma ẹga la ke nyọ la ke jẹga la nyọ abilọgbunu. Ọlọ nyankwọchẹ leke mọlẹ dọ. Ananọ ke waga kọka mẹmlo agabaidu. Ọnyiraku. La plekulu ha. Oya kano ke ọla ene lọ anọchiko jile fo kwa jọla da n'ọkpọga. Òṣèdú ayẹnẹ lókè bẹ́ẹ̀chẹ̀ lókè ejọ́lá lẹ̀ okwu ọ̀la da iwa ma hàn kíkà kẹ̀gà lágbà àlọ́ jẹ́ ẹ̀gà làkè yan làkè jọ́ abi ma nánà wàgà kọ́ka mẹ́m lọ agaba ìdùá kánò kí lọ́la lò ọ̀pọ̀ga pìíyà ọ̀la lò kí ipò ọ̀pọ̀ga ẹ̀mà ìhọ̀tù ọ̀pọ̀ga lànà lò wáyọ̀ ọ̀pọ̀ga gé bá tẹ̀wọ̀ gé jẹ́ lò gí obi gbògà wọlé kẹ́ni gá la nánà wàgà kọ́ka àpilẹ̀kọlọ ha. Aidoma akpọga akụ mgbaịnọ ege na awa ka aye eche akọleje ọrịa kpọga we ya ole ụlọhi nehi sogu ka aya nọ beche alewa ojola du le hukwelolei ogbuchu ya ege ni ya ege igbo ijo uchu ya ya nọ ya dada na lewa ka dọkụ pebi ipa ple kolo ho a ogbu ya ege nya anogi gbọtu la ipenechelo ngba wa ngbaje ya so nta ala nye one one ala yuklo lo hibi owo kó gbàlá àjọpọ̀ga kó gbàlá àjídọ́mà kó gbàlá ẹ̀yà ọ̀pọ̀ga ọ̀pọ̀ga àná pínu lè ń ṣe ya ètò ẹ̀kúlà àjídọ́mà ní ó kálọ̀ ló jẹ́ kàló bá rí mà rẹ̀ ga ẹ̀là lẹ́kẹ̀ ìjọ̀bú yẹnu lè pàjẹ́ kí dọ̀mà èyí sálọ lọ́pọ̀gọ́ ló tuta àtsàlẹ̀wà jẹ́ funu ní ó èyí sànà lọ́pọ̀ga òkwẹ́nà kla. Àtsàlẹ̀wà jẹ́ funu yìí àtsàlẹ̀wà jọ kì í àwàǹdà àìsànẹ̀ àmọ́ ìyá àwàǹdà ní ó ẹ̀jẹ̀ ẹ̀jọ̀la yorùbá ọ̀họ́ à ó lẹ̀ fún pẹ́m ayọ̀pọ̀ga kí kó jọ kó gbó yókùrọ̀ nùwà kó gbó tó àlàbọ̀ òtútà ìkpo ọtí nẹ́ńtsẹ́ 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 èlògé luli pepu. Àádáadáa nà bílẹ̀ yóò fi dàka ìtẹ́nà ìwé àlẹ́wà òòyà nà ó tsẹ ọlànà wẹ̀ká ní ìpè òtútà bẹ́ẹ̀ nkẹ́ oge bílẹ̀ ẹ̀tsẹ̀ yìí. Ó là ọdún òtútà gà bí ngbẹ́ ẹ̀tsẹ̀ gbogbo yìí. So ọ̀kpọ̀gọ̀ lótútà wẹ̀ká yìí ní èyí òhè akpọ̀gà ó gà mẹ̀wẹ́ ẹ̀tsẹ̀ gbogbo yìí. Àké kpódà tsọ kpọ̀gà yẹ ọ̀kpọ̀ òtútà ókè sá ọ̀kpọ̀gà ta. Ŋgbàbà ọ̀lẹ̀ la yówa ẹ̀fọ́lá ọ̀yàrá nà ó tsọ kpọ̀gọ̀ lótútà èyí kúnú ha blọ̀ wa. Ọ̀kpọ̀gà ló kwẹ́ nọ̀kla yes. Òòyà kọ́lá lọ nẹ̀. Ọkpọga lana ọlele nche ya wọ guche guche. Pega la lọbileli achọ na ebe nka de nkonu mọkpọga nyere ahụ nya lọkpọga wa. Ẹ̀yà dọ́mà dúdú gbọ́ ŋgbàpá mú kparara abunugbo nuwa àjẹgbó kplọ̀la ekuku wa jẹ igala. Ókè họ gbé atsọ ake pẹtọ ipu wa lipo eke gbó tso aba eke gbó dzo wa lolo wa. Abɔ ani dɔma ya kata ne ha bɔma bɛ nkoto kpo ɔglɛwo adɔka ogbodzo wa akpɔwɛ eke wa. Idɔmɛ anɔ wa idɔmɛ nɔtsi idɔmɛ nɔnɛ ke kpɔwɛ eke wa. Edumɔ gali kɔ igbo hi yɛtsi dɔmɛ nɔnɛ igbo hi yɛtsi dɔmɛ nɔtsi ayakɔla lɔ do idɔmɛ nɔnɛ a aba nɔ ƒu down nɛ a okpa lalɔ bɛ aba ƒo kpa. Omu ƒo kpa nɛ a onye gbo dɔka dze lóge oge la. Ano kpe lo wa da ka nɔ wa onyanu ŋgbɛ ɛha mu fu adze gbɔ. Ano okpe a ke tọtẹ oke jọnyara. Òǹgbẹ ìkòlè bá ìjigala nana náà n'odua ó wá ẹ̀rọ nya ŋmaba ẹ̀gbọ́ ó ke tọtẹ ó lẹ̀ bẹ́ ńgbónẹ̀ ó lè tranu lẹ̀ gé ó lẹ̀ bẹ́ anwu ó jí kọ́ ọ̀bẹ àgẹ̀ kó gbòó yan lẹ̀. So ó là jẹ́ ajé nẹ́ẹ̀nẹ̀ abọ́ ẹ̀wúgbòrú wa nù ya ó kọ́ tunu pie nkpénu kẹ̀ gàlà anu ga kpatsọ̀ la anu yọ n'odua ká wa ká anumunyam nípẹ́ ó pa abeke go pa nù ya òfì ke gbòó yọ kọ̀lá lò nua ŋó kparara fa ŋma pa òkè nua ŋmɔ ida ọlọ́lọ́lọ́ hu nua ŋó pa kpọ́ ẹ̀ anu ke gbòó ilé ibi àjẹ́ anu ke gala jẹ́ ọkpọ́ ga lò hɔ amá ẹ̀dẹ̀ làmù làwọn yà lẹ̀ dẹ̀ headquarter ọkpọ́ ga hɔ wa ojoje ke gbòdzi gẹ̀yìn nua ke gbòó nua kpọ́ anɔ okò anu ke wa ká anyɔ kẹ gala anyɔ lò hɔ a lọ́gà wọ̀ la gbogbo nẹ ya ọ̀tsẹ̀dú ọlọ́ àná ŋmàmù gẹ̀ nù aniga okpo awɔ ẹ̀dẹ̀ làmù kpɔlɔkpɔ ga ŋua bɔ anigbo manyira ọ̀yinu lòku jẹ nẹ ó dọ̀ ká ọdọ kẹ gala ọ̀gẹ́ la bẹ́ kpó ọmọ àyà lọ bẹ́ kpàyẹ dzaa tọ́ ọdọ kò ní lọlẹ́ làbúlọ̀ ẹ lọ ó manyira abolẹ̀ ló nù họ abolẹ̀ là mẹ̀ họ ọ̀tí èyí kpó yóò kẹ ga dóòdù làtsẹ̀ họ ege lò ní dàbí ọ̀tí èyí kpó ìwà dọ̀ kpó ga òkpé òkpé nàdzi ọ̀kpɔ ọ̀kpɔ ga òkpé lò òkpé nɔdzia ó kakpa àtsɛ aseto kpa ga aseto lɔkpɔ ga ó kɔnyɔnyɛ họ wa no agbegbo manyira ikɔ ma egle dɛmɛ yɔ idɔbɛ ya no but agbegbo manyira ó ya egbo gle dɛmɛ ayi nɛ ha gale lalɔ abɔsa anegbo nyɔ nyɔnyɔnyɔ dza gbabɔ enyira nyɔ tugu glogu lɛ tsɛ bolɛ hɔ. Ọ̀tsɔkpɔ ga légeji abẹ́gẹ́nẹ́ lédzu ma utsuru eye ha nuwɛ ka ege ladze àwọn ekpɔ lɔ tsɔkpɔ ga atsɛ no dzɔ tsɛ no wà nyira kua ele tsɛ tɔ aka wɔ la adze ya okoni dze la ge le yɛ ŋmɛ yi wa lu wa ele sɛ akulu wa owi dze wo neno kɔ owi dze le le rɔ tsɛ no akulu wa yɛ alo akpɔ kutsɛ tɔ ha yɛ eku miɛ ŋma bɔ le ku kɔnyɔ omutsɛ ri atsɔkpɔ ga òsèdúdzɔ tá àjẹgẹ no ekɔ ọbi nyɔ ọkọ àjẹ ọkpɔ ga afiɔ li kpolɔ kpodo ekuikua ọya bekukua ọya ya akupia lekum lɔ ọlẹtsɛ akupia kangulu munu mẹtsɛ ikoleke ọyi kuọ wa eye gbɔ wẹtɔ dza etsi gbɛnɛ aga mẹtsɛ le yi awɔ ofofɔ aga mɛnɔ yi ɔtsɔkpɔ ga flɛ ya ikone ɔlɔ katɔ labɔa ɛnɔ gebi obuledu ɛnɔ tsɛlɛ tsɔlɔ ŋmɔtsidza kpoto ani habla ani kɔ kpɔga loliku loge tsɛ nɔ lo tsɛa ɔkpɔga ma yi nori ka kpɔga lo kpɛ nɔ kla la ya lo kpɔga tsɔ kpɔga kpɛ nɔ kla hɔn ɔtsɛ odze ɔtsɔkpɔga oripu ibio ɔtsɔkpɔga ɔpɛri ya ɔtsɔkpɔga ge dzia wa oke makers ya oke ɛdzɛndzɛ wai anyankpe yeyeye onyankpe dodo onyankpe ɔkpɔga le pɔ ma dodo da nɔ la dzibo kona akopia onyira kpɔlɔ yɛ akopia dzibo then onyira kpɔkpɔga dududu anɔ adzibo akanyikanyi gala nɔ le differentiate no ha ama ba tsɛ ri aba aga aga hukonte na akadzibo adzibo adzibo agɛgi ilu wɔnyira agɛ yɔbɔ tsɛ lu wɔnyira kunu dodo akadzibo akanyikanyi adzibo le tsa adzibo ba adzibo le fiɛdu ɔma wa adzibo ɔkpɔga dodo so anyira kpɔ pɛri ya anu hɔa nge gbɔ ŋmɛ gi lɔ onyira kpo kanyikanyi ɔkpɔga hɔ le ŋtsɛ ya anu idiri ya idiri weye idɔbɛ tɔmpa ɔkpodo tɔmɛta oklenyi tɔmɛnɛ ɔlaigbeno tɔmɛlɔ akpakpa tɔmɛri anyira kpɛri lo hɔa wa le fu kwɛgbɛfu lo dzɔ tsɛa wowɛ ŋkɔ tsɔkpɔga eyi tɔtɛ edzisa ɛpa lɔ ɔyinu konu le gbɔlɛ pisa ɛpa ɔma keya kekpɔ tsɛ mpe wowɛ ŋkɔ lɛ tɔtɛ okudziri sayi ele wa sigu eka gbo. Oya ọchẹmpẹ ake o ẹga náà chẹfo ahọ legele jọ kegbo ya nu jẹ agbabege jọ. Ọdanka anyira kwẹri ajọ nnẹ àdúlòlì ọkwẹchẹ kanú wọchẹ uklobonu là ọya uklotọlẹ pahira là ya ọdanke kalọ anọkwọchẹ wẹ lakanu enya eye tichu ẹtajẹ kpọ olọwẹlege invoke you spirit of the land loge stop ọ ida ọwọ lọhi ama náà wò bẹbi but ege jẹga tajẹ kalọ gbee oya ka le chikpi gbèsè so anyira kwẹri loge jọchẹ a wa ha blọ wa. Ọkpọgala na ọkalu họ a aya yu gọọmenti afaflẹya anu tọbu yu gọọmenti lajidọma dudududu ye ki gbihi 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 gbẹnku 1930 ya ọkpọgala ọchẹlẹ ọchọkpọgala nọ si enu lẹ nchẹ a nke hẹ edenu lẹ nchẹ a anu wọnyira kwi ọchẹ dududu lajidọma anu rọchidọma lọkuwa gbẹrakọ chidọma ọmẹlọla nọ lẹ họ a àmì àrùkra ntọ́mi gbà láta ọchọkpọga ó lè àjidọma dọ́ha lọlọchẹ gàjọlọ ẹ dọka gbótùkpó kwagatu kwọrọkàmú kwukpa kwutọnkọ kwagila ọchẹ ipọma district adu fìgbàlata ẹ alẹ wàá kó fìgbó ẹ ọchidọma ọmẹlọla nọ lẹ bó họ a so ọkpọga wàá chẹ ní tọchẹ làjẹ klọdọ làjidọma àtsotsiri adu ẹ ọnwu mọchẹ ọkpọga nẹ ọma wee kaya gọọmenti ọmpakunu ọkpọga ló họ a o headquarter idọma dududu tẹtẹtẹ aganyi ugwu center la oyibo gbọgali kọlọ a age mo treasury yuwa gane kpije ẹni ije ẹni lege bi lege le yuklọ ajidọma dudu a dio lẹgẹnẹ lehọ le kọlọ a dio district officer káàjẹ idọma ọkpọga lehọ le kọ ma gbé ajẹ mẹ́à ekpe onye otu kpoa ọlálòkè yá àríkọ̀ wẹ̀ yú gbọ́ ìkọ́ ọ̀ma ọ̀dàdú họ láìbó abi lè yẹ ẹ̀gẹ̀rẹ̀ họ yìí ọ̀làlú họ yìí so àbọ̀ wẹ̀ railway ugbọ́ akú otu kpọ́mẹ́à ugbọ́ alékè yẹ̀tsọ́ wa emakọ́ ọ̀tá lọ̀ tẹ́fẹ́ àgàjẹ̀ lòtù kpó pẹ́ àkwẹ́ fún ọ̀la sókè ẹgàjẹ̀ lòtù kpó ìkìlà àdọ̀kọ̀ wọ́pọ̀ ga ọmọ ya lekpo headquarter yi dọ ma ŋmɔ kpɔga oyibo kula kpɔga ɔkɔe but owɔ kpɔga ŋmɔ no eko no xɔ kpɔga oge kɔba ya dze dze dɔ ma dududu. This time around ole tu tɔlu tukpa animulɔ la abogɔ lɔnu lɔ kpɔga anoga ge kpua malaria ŋmɔ wa kedze ke kɔ ma malaria ke ŋma oyibo nɛ yɛ le dzɔ nyi lɔ kpɔga itse ya tse no dɔko yɔ kpɔga le bia ikɔ kpɔga ọ̀ǹgbò òyìnbó òyìnbó ọ̀tọ́kọ̀ nọ̀kpọ́ga ẹ̀kẹ́ ńgbẹ́nẹ́ so ẹgẹ́ nọ̀kpọ́ga jọ̀bú káyà kú gọ́ọ̀mẹ̀ntì làjídọ̀ màhàbọ̀ ìkòlànà ọba nílò họ à ìkòyò òyìnbó ló fi òyìnbó gbọ́ à. Ọ̀kpọ́ga nana ti gbé làjídọ̀ mà ń pọ̀. Nọ̀tọ̀ òtso làhínyá alọ́kẹ́tà lè kwajẹ làhínyá mẹ́gẹ́nẹ́ lọ ọ̀kpọ́ga wẹ̀lì pé etí ló gbọ́ kpọ́ga dúdú dé sọ kò gbúrú bẹ̀. Nkalo hɔ anɔ kpɔga dudu ge pa no ke gbɔ kpɔga dudua oke dzɔ kpɔga ta fluflu yi. Ɔladu lo ya lɔ kpɔga ɔyɔ kpɔga yɔ le kudze to grubɛ le fi ɖaka ta lɔ ka ŋualu ŋhɔa lɔlɔ ge ya oge ya. Ama ɔtsɔlɔ no labɔ li nyi ɔtsɔlɔ no ŋmɔtsɛ yi ọ̀ṣọ́ngbó ẹ̀ṣọ́ paklọ́nyọ̀ ó wọ̀ la lò tó grubɛ nyira nẹ̀. Ọ̀dà nkà bọ́ọ̀lù ẹ̀yẹ́ngẹ́ la nyọ́ jìkú tó grubɛ ọ̀la la jìkú tó ọgẹ́ ya lọ. A interview ya ọ̀kpọ̀gọ̀ ha egulu testimony na lẹ̀ wà lẹ́gẹ̀dẹ̀ la bam na akela wa ajá akútsẹ̀mẹ̀ta na. Àtsẹ̀kpọ̀gà kẹ́ ya po grubɛ ya bọ̀ yìí wa. So grubɛ wetsi le wo gbɔ kpɔ ga dududua idere blɔ alo ŋgba kɛdɛ ya. Idere ya ki wɛ gba anɔ ka nɔ wɛ gba lo ge mlo gbɔga. So ka wo gbɔga la lɔ lo biɔ bibi wa. Biɔ biɔ ma ge sabatɔ lɔ to ama ne eku ni idere wa adze lo hɔ ale hɔ le idere ya. Ikɔlɔ adze dududu ipepu ɔtɔ nɛ. Ɛgbɛgbɛgbɛ aba nɔ wa. So eku ne ga wa blɔ nɛ. Eka anya jidere akeje ọgbẹgba. Aba ẹwa achẹgbo lẹwa ekwopu achatẹchẹ ẹgba kupẹlẹ. Anidere a wiye wa kwẹnchẹ a. Ọla ọya la aidere ge chidere ahọ a. Ayi oklenyi, oklenyi a uwa le dọbẹ wainẹ a, aduwa ọbẹkpa. Abaduwa gekwu a uwa tiwa labọ a. Abe l'ọnya kpo lẹ a, an'oklenyi dọọ ọinẹnu a, ka ajẹla aba lohọ aọda ka plẹpa l'ọnya lẹ a aba manyira aage yikpẹla. Ajẹ a ọja layai. Ka ọwa l'uwọnyira kuwa, aọla la ajẹ ada. Anu maa anu ge ọdọ k'ajẹ yẹ ẹga duu la n'ajẹ ohanọtu ma anu ge lala blọ k'anu ga le dawọ. Anu gbo dọ k'ajẹ yẹ a, anu ga l'ajẹ ma l'oklenyi la ma ipu bod'oklenyi a, ipọlẹ oklenyi a, anu l'ọlẹsẹ la. Anu wa le sọọ oklenyi l'oklenyi ọdọda a. Abo yẹ gbee nm'idọbẹ nm'ọdokponwu nm'igberi nm'amẹjulu alẹgohi nọtu maa anu laa. Anu l'ọnya bi lọlẹ a, anu hablọa anu omanyira a, ane kwu piọ oklenyi a. Idọbẹ no ke w'ọnyira kunu no ke w'ọinẹnu a, uwa ke lalẹga l'aduwa ke m'uwa a, anu ya lẹnchẹ alẹ t'idọbẹ oklenyi dọko le fiuwa because ejọọ k'ọla a duu nẹ. Ọlọinu a, ọluwa nẹ ablọ lọọ opoje l'ainẹpa lẹ anu ya l'oklenyi jẹga gaa lala mụa and uche ọma oke nipu nẹhi, oke j'otabọ luwa lẹnchẹ nẹhi. Ẹgẹẹ n'oklenyi lẹwa l'idọbẹ lẹwa a, ọda ke ge la tọha lẹ gee nkponu nẹ. Unwalu nẹhi ge ta lẹnchẹ k'unwalu ajẹ bẹchẹ ku nwuleyi ẹya. Jaa kw'ichẹ a idọbẹ a ke lẹbẹ, ẹga nei tọtẹ fiọkpọga duduudu ẹya. So ọbẹ ẹdẹbẹ doodu ama ọbẹ a lege nmo fiẹduu a. Anu ya le sọ lẹ idọbẹ ẹgẹ ne le s'idere lọ ọlidere a, anu y'ọdọbẹ a. Yes, ọkpudu a aduwa w'unu. Ẹgẹẹ n'oklenyi le dọbẹ, wayọchẹ eekpo a, ayọbẹkpa a, l'uwọyọ okpe l'umọkpọga a, onu wọy'okpe l'umọkpọga duu but ọkpodu l'ofofunu l'onu maa ainẹnẹ ochire wọọ achanya unẹ. Ọlagbeno akpakpa idọbẹ esọ lere k'aba l'ogwuchẹ sugu k'uwa lẹma adawa nmọ wọyọchẹ eekpo ogwuchẹ anu mọọ amẹ l'umakpakpa la nnọọ idere a. Akpakpa l'idere enmada ee ada yuwa l'ada y'ọlagbeno lada. Ọla oya le ka anọ lẹma nẹ anọ aba l'ogwuchẹ achẹ lo lẹma l'osiwa lọtua ọla oya anọ waba l'ogwuchẹ ahọ a. So anọ ke y'ẹmọọma te anọ jaa kwẹnchẹ. Ọga Baidu, olẹga lẹwa l'uwẹnẹnẹga achẹ chiko t'ahanyi nyọmọ liya mlẹnchẹ lọọ anọ l'uma ya ohi jọi gbankọọ anọ jẹ anọ piẹga le kahinii kọọ ẹwuyu jọ ẹgọha wọọ ikpogwurubẹ ekẹgọha ẹgọha. So olẹga duuma ẹdọma l'ohọ apart from ẹwujọ ogwurubẹ l'uwẹnẹnẹga l'achẹ chiko nyọ nyọ mẹbẹ nyọchoke. Ẹga ẹgọlọra mbi ore kufi l'onwleyi tua edosi ngbonyi la bọfu but eke nmẹjẹnyi nu lai gejọ nmi ẹnẹno ikpaikpai nyẹnẹ alọ họ le ọgbujọ ọgbujọ origbo lamu no konọja lamu rẹrẹ ablọ ẹlanẹ idu la nyira pu aọchọkpọga hip hop ẹria ege jira lege tujọ a ablọ lege yu ceremony duwa onyira ku l'oge ku ege ayu churu nu ejiro data ege ba blọ ege gweyi ege rire enmẹna enmọnya oloya nẹhi lọkpọga nẹ ele ya ọjà lè rẹrẹ ejiro jẹta ga bàjẹ́ ele rẹ ele ìyìngwa lọbù kí ni ọlọwa ẹchilẹ ẹla nẹhi kega ekejira làblọ eke gbàrí ìkùnà ìrọ̀lẹ́ họ a àblọ lè pẹ̀fúlẹ̀ ọ̀chọ́pọ̀gà wa kírọ̀lẹ́. Yachele obedela moa. O ma wo gbojo. O ma li ni nehi no. Abo ahonya alohu nya ablo. Chedo ma lohu nya ablo. But ewujo lele ai. Ine ewujo wo nefie oke tu fifie. Ọ̀dàlù ya leke sọlẹ̀ ewujo awẹ̀ka. Awụgbọgaraga wenene latọ no o achichiri ota ordinarily. Aga jọlọ ladi but aluhripego ma bi na anyị nehila ya. Ekuneche ya ụla nehidu luga ya chedu onyira kwọcheda akwu. Amani chenezọ kpọgado luga akwu. Oge yocha bụ ma hụlọ wee bujo. Ochege moyi mai nupi oge moyi mai je kanula le kuma ebere anụmanụ akọlọ ọwọle shei otu ga ajọ cheluwe odinya ya ló ga je kanula ebe bíbá wẹka hini ọchị osi le bọm ama gbogbo ẹgba ha oloko na oge ajela blọ ọchị osi efugnugbo wone ugbo ruo olisi ege na na ọkpọ ga ka nwa abụọ ya eche na ehitọli eyi kọọlụ ebe ma ẹ ga ya ẹ ogboyi náà dọ malẹ ya eko randu ago nfua eyalẹ ya randu ago nfua ọchinesi ekupẹzẹ ẹsẹ dẹlẹ kodo dẹ nwuge na ṣẹgbọn ẹsẹ dododo kọ ṣẹlẹ ga kúrò ọkpọ ga ahụ agba mbi o ṣẹlẹ ga kúrò ọkpọ ga ahụ ago ga mbi o onye eye bi ege na ya kiriti happens then ewu jọ ara ya ló ta ṣẹlẹ fìyà ikole mebelu ho a nehia ekure no kpakpakpakpa ladu between oje igwepa and ojepa so anyị akwachi agita walukọ anyị ọyọ ewujo lure no kpakpa no igbojo má lè kula blọ no anyị ọyọ lọnà n'ebe nkoja alapaja tojigbuo a iko ila kanuga ayelu jigwepa ojepa ọmọladu but ikola oleke ya ọlalu ya rika iṣẹ́ wa age ọpọ ìjọba age ọpọ kẹlàjẹ kó sí akpẹ ìkùlà ayẹ wẹya wẹya tábọ ewújọ alẹ akẹkẹ amọ̀ṣẹ̀dú so ewújọ ayẹ ọkà alẹkù tẹjọ lànà lòtú àyẹ apàṣẹ àjẹ akẹ tujọ lànà rẹ nọ and also the mountain of render was kẹkẹ àlàlẹ àlà kújọ àlàyà but ọlọlọhanu awẹ ká atutu ní abẹ pé ọlàmìyà blọ yìí ó tún tẹ chino aga holy aga anyọ ewujọ adọnya acha lotu yi akudọnya acha ẹ ọchino anyọgẹ akẹsọ mẹtamẹn ege ẹnu kíka ogurubẹ ya apẹchi klọmpayọ aŋmọmpayọ anya ewujọ yi achalẹwa lórí yẹ òun àbúrò lè gá gèfú ṣàbọ̀ màbú lódò ṣọṣí so àdọ̀ṣẹ̀dú lẹ̀ ń ṣe akáyọ̀ òun yóò ké he anúlò àwọn amánú lẹ̀ so àyàn agbáṣẹ lókè yẹ glá alẹ́ wa wá ké lọ fún ìyẹ gẹ̀ yìí alẹ́ wa wá yẹ ẹ́ gó màmú yòtẹ́ rulers glá gẹ̀ yìí ewa okay very steppy ake chiko lọ fún yẹ ká tí tsonu yẹ fún yẹ ká mẹga lọ ege ba amange náà la dó bẹbí nẹẹsì ọkpọgadọ ká pẹnyẹ ewùjọ ńgbẹ ewùjọ wọn náà má mẹsí wẹga òtsẹgbà nẹ yìí kele ikpoguru bẹ dá ẹ abókele do ati xɔ n'anyi ikpoguru bẹ yìí abebe bi anyɔ yi aliyemlɔ ya anyɔ yi esɔ ewu ele ɔ ewu yoguru bɛ ɔkpɔgalu he le ŋtsɛ lu dzɔ egbɛ lɔnu because oto yɛ yi ahamba ke biɔ bi fɛ do wa. Ochele ole iko grube atama grube chu pritia. Anu wo hunu ye gla. Atama grube la no le boho a. Ole yo fuchi goya e. Ugbe palu ho hunu lo le poche e wo grube ya. O ma wo lalu ya. Ewu ọma ablo la okpoga. Blufie ne ibia. Anu ya lo kpoga lewa. Benko tukpa edumoga na ohama. Sumu ka hene ihe oyu klo la blo. Ka gbagidi gbe la boyo powo isu. Egene lo che ho le kolo aduwa. Anu wa dudu le wura atowa. Ache no ko oyu klo ma ke wo apa krobia no ke lonya mayi o manyira e. So ngba blo wa ane wa gbo je no gbo wa ya ja gbabuga ku koma. So ege yo fi daka. Usi gbele pisa igwo so gbele pisa ege ja te e bla blo but achale wa ge yeyi. So achale wa joy but okay yo. Ebi flu flu no. Akpoga kechi ko te ito lohi lohi. Sugu ko gbana oke nya adada no ja kwa na bana. Ugbalewa anyira kwa ge jikuta akpoga ka no doka kala lo le ege ne ya. Ko se ege wa ko he ki wai. But ipo che ino ho a mbili potu ke kundenyo tuku pe nge jikuta akpoga. Be nke wujo a alo chiko lo preserve lo de yajira nuta. Ogbujo alo ta ochokpoga alagbale keke ga kwo fence. Sugu ke encroachment ya ge ya pio. Ola achelo ba ayi doko kwo mie. Ajenye ake wiye wai. Okwe ikulokpoga ga setu lo upa. Iye awa ifamu kolo le lo grube ataje ma. Abi pela gbolu ara ifamu a o upa chire pa ifamu. Ano kpoga kwe o ma se ya. Ane de wa ke ya ke ya mla adudu kuta na ya ko chedu ogla muge. Ane nunu aja no ibo gaga kwa epaje aseluwa. Ane ibo do aka hini to. Majelu tabolo aja anyo clean ya. No ajo grube okpoga aifam du no tublani. Ejo chire ne dudu aifam no ki bi la bompa. Then eji permanently ki wo ma. Aneji amata. Eji ake ho nyenyenyenyenye enyi aifam kole pelato no. O le kelu family. Kaba la je wa jo pa lo ogrube lo ge ba hanua. Koko ga ge po grube ya fi. Egbo ya tufule ko grube ya. O ke gbo ngbo abonu. O ngbo aja la anyi ro igweta nmo. Ani ya chire pa. Ani ka kai. Ka a ma beta a ke kugbo ni kugbo nyi polo pa lanu. Usho ma aifa mudu tufu chaje age no ja gbe lanu. Ani ko shi ka o Matias onoja ka je adada ne. Aifa mu ko lo wa je adada onu. A oyo oyo la di ole ko grube a lo we la no ki pe adada lo wa ipa pole dudu wa. Aifa ma bo wa wa popa fi opoga ya. Achi opoga dudu ejo shegba yo grube mo lanka wa ilo rure nu. Anyaka vai. O odanka kpohalu nle awo. Odanka te mo ajola no lenche. Lokpoga. O uka lo le bigela no na no mielo ha. O ndoko mo uka olo elobio bia multiply lo lano ne benko uka bo lalo. Abe wa okulu na lo aso because mo more that kaine ko elo ya dada no. Ah, ohugu ka ne njola lo yansha eligbi igbota. So uka bie boba to ujegobu wa ne ben kodilo yo ya la jola no gede ya. Nya. Ọlanga dọọlọ arika yes and no. Iyo. Nke explain. Uka alọ usoro ọla nọchi enyi nne. Bịọbi bịọbi bịọbi. Ọchụka nweduwa. Oke wọ ụka ya ikachele oyo ka anọ lo oyo ka anọ ya. Olóhun yóò ka anọ kwọ putẹgọ ha. Ọ̀la lo Bible ka ara nọ họ ya yi. Anọ ke jọkpa mma. Anọ ke nwi anọ lo efe lu Bible alaba nọ gla yi. Na anọ kwu ya gla. Ọ̀chẹ̀lù kànúkú pịọ̀chú ka ẹ̀. Ó kà yín dakú dúdú wọ̀ hẹ̀. Ọ̀chẹ̀lù kànúkú pịọ̀chú ka ẹ̀. Ó ká dáná òpìṣẹ́ bọ̀ ẹ̀ kànú tí èkó ọ̀gẹ̀ yìí. Ụka ake kegolo yi. Anelu uchuru ọla nọ bịa anyọmi ya. Ekele m anyị ka ụkala nọ ka nọ ya na usuru Israel nọ ya. Onyonyo onye luchuru ya olunu. Usuru ụka ine ụkala ni ole. Ekegbu iwatai. Ọla lu ubiobi lipe ọwọ ichua. Oke ubiobi lipe ala ikudu. So ebuka wa konubi ụlọhiwa na but ocho ya ọla nọ nyimbio. Ayaluka kele lọsi ya. Ọtasa nọ aweka. Obi opojelo pato ha wa fi tete. Ọla nọ aolonye palonyeta. Bọchifa buwekefa ao pu ẹpa ege nunu. Ege yikpela. Ọyọ nyene lọ ọyọ nyene. Ege ami wa le yi. Ege wọlẹ la waja tadọteji wa. Iche ya. Ụka achelera ahụ adu ya geno. Aganya ọnọchi ohi bi onye ta. Anyị aga yabe nka ine a. Onye na-enwe ụnọ ene ụlọ etene. Onye na-ejojiri mgbene. Onye na-enye ene. Gọma tete mmalụ ya yọ ụka ne. Ocheli sọtule họfẹ. But aya uchuru bịa aya ya bịa o ya. Ajam lo yo wúlò bẹ̀tẹ̀ ma túlò hɔ a. Utechuka na. Okeche okele anyị rọ ha ngbobonu ọwalewa. So awolo yuka lo yẹ chukpakpa yi ne yuka letu. Oge bi otabo wa fẹ. But ọ ma to ya because enege ya bụ wa ọlọtụ aligbede fẹ ya. Ọlalu ya hɔ. But aya culture yes. Ụka bi culture ọla nọ wa yẹ nẹ. O tẹtẹ kuro we gbọ́ a. Alọ egbeseli ekwu eka kwe abịa ya. Alọ kanga gbo eka kwe abịa ya. Enche ya ya kunuka. Bishop wana egbo kanga choke yo. Ese gbeke yo. So alọ kpọtu shika oke tanyi ọbụ achene oke you preach man oke dua. Ke e kọ kpakpa alache. Tanyi ọbụla che ke ijọ kpatọ. Oge lọ ìfẹ́. Ego dúró wẹ̀lá yuka aba. Culture lọ a. Lóbi onye oya bịa mma ụdọ ka onye mgbochi mma onye obibi ya onye ọgbaja mma dojiri ma chọọ. Ọ kocho eja no n'ojo no ayola no ya. Ọ ikpo hala no le awo ojirima luwe ki ochele la no age mo la ewo ha ge jelu. Ma oche ofiedo aja bapa. La no ayu no pa ma. O beta bu won le ana ma ka ini ko jirima yo che. Létí kò jẹ lọchẹ làjọ lánàá lọpọ ga mmọlẹ Ajidoma. Ajidoma. Ojirima ene létí kò jẹ lọchẹ làjidoma mmọlẹ ayi. Even ta yọchẹ ojirima létí kò jẹ la yọchẹ ene chọchẹ abọnú họ yìí. So ó lò ọ̀làdúnmọ̀lá gé dànù lẹ̀ púpọ̀ ká lò òyà ẹ̀ kànà àyà oyin ká àyà nà kànà ọjọ́ mma àyà nì o. Ọdún àlẹ́ lẹ̀ púpọ̀ lò kà. Idọma ijojilima y'ọchẹi. Idọma chinchin idọma dududu nẹ oyẹ gee kpoyi. Alẹ t'aja abakpa ẹgẹẹ ne ge l'ojilima chọchẹ oluwa ofili ọkwu. Alẹ ti Yoruba ofili ọkwu, alẹ ti Ẹgbọ ofili ọkwu. Ẹgọọ lọọ họ l'ajidọmayi. Ẹla lẹwa ke ya eye nu wẹka ẹgẹ nẹn kaa ọchẹ alẹwa gbọọ gboji l'ajidọma ẹyi ẹgẹ n'elusu nmaa họ l'ajẹ Abakpa or aYoruba Ẹgbọ ai. Ọchidọma dugudugu lo ọchẹ anọ dududu a ọmẹ lọhọ klọdọ ya. Gbẹla ka Ooni of Ife l'uku lọha wa ngbẹla k'ọma ọmọfu cheyei nu. And Ooni ẹno ke nyọ l'ọha oke risayi bẹn ka ofẹpa chẹria l'ọchẹ inu. Oku at the age of 82 years. Ọma wee ọchẹ a ogboji nẹẹsi ẹgẹ n'ẹlanọ ge ẹla l'ojanọ liyẹ idi achọha ẹ ọmpa inu wẹka anọọ l'ije n'oo leyi gbọchẹ y'anọ w'achẹ noo onyẹ onyabọ y'ije. So anọọ ya budaa ole l'ọchẹ glayi because anọọ ke lẹyi. Aman gẹn ẹgẹ nẹn w'ọchọkpọga l'ọhọ a ọlalachẹ gee kpogbom isi ẹwu uwine olokai ọchidọma gee fiẹ ugbofẹlọ iyadọkpọkwu gee fiẹ ẹgọlọ ama ọda na lẹ na gee je l'ọchẹ glaa ainya nọọ fọyi. Ọma wọọ ole ọha l'oya l'ogbogba ọchẹ t'ọtẹyi. Igblea ege gbọchẹ nẹhi. Achẹ gwọlẹ ọchẹ a, achẹ hẹlọ lọọ a, achẹ onyẹ ẹga duu achẹ biọta nyọ biọta waa. But abe gboo gbure mẹẹ a, achẹ kan kọọ ureluwa ije lọ lọọ mịa ogbogba laa gbọha blọu nẹa. Ọma k'ọchẹ gboo miure ẹẹ a anu yaa l'achẹ ichẹ gbọchẹ gẹn ma. But ndọkoo daa gbọkọ l'ayidọma alọ le piabọ ọchẹ duu lo mọọ ka anu họ liya noo foofana ama noo apọlọlan nẹ ọchẹ ọma aa koo chikọchẹi. Ọchẹ họ ohọ lẹwa nẹ. Ọda doodu noo yaa ojilima ẹwa olọsi ẹwa y'ajẹ no yọ gbo a no chiko le gbọbu a. Olẹ ẹgọlọ oya ekonu lọọ gbo glaa, achẹ no w'ọchẹ waa chiko tọọlabọ. Ẹẹne kw'igbihi che kwaa ọchẹ abanọ baa but anọ no le piabọ anọ l'ojilima ọchẹ je. Ọchẹ duu no ba họa ọchọkpọga, ọchichiama, ọchadọka ml'ẹga lẹwa nun je a, elọ palace l'achọluwa gwoluwa no. Ọnyọọnyẹ l'alọ labọinu nẹ. Oke chẹ l'ojilima ọchẹ a je gichoyi. Ẹgẹẹ n'ọkpọga họ echiko l'ọlẹ nẹhi upalace ọchọkpọga. Nlọọ gbọkọ t'ọwọicho l'ale kwajẹ kaa eko nun ge gbajẹ baa kole oke onmẹfu nana koo gbọọ l'ẹchẹ yim. Ọda noo ya l'ojilima y'ọchẹ n'okwu ajidọma chinchin nẹhin ma họa. Anyị agaba idu. Anọ jọkọ odan k'ugbọ gaga w'ikpewo ọkpọga wa jọla nọ lẹnchẹ. Ọdi lọdi lo haje lo ha lo ge attract lo ge che lo wa wale oga yi lo wa ka ni ke ni che nyo lege ma no le do ma do. Ẹyẹ. Olọkpọga olojire ẹdojire duu ma l'adọka. O fi lọwẹ to agẹni. Ẹja aunebo ya nọ otukpa ọrọka mo kpa ọkpọga lebache y'ojire a. Ẹdọ ọkpọga lohọ a le kọlọ ẹgba ma amẹga le kpowu gẹ no ane ge kpẹdojire dudu ọdumu isi ọla dudududu ane ge kpo nmaa. So ojire h'ọkpọga nẹhi. Ọkpọga klajẹ imiachẹ nẹhi agọkpọga agọlọẹ. Nge otu ka ọkpọga lohọ a ugbọga nyiriye fiọ olọlẹ a. Akpai gafu gbọga treke akwẹla ọkpọga kpo. Ẹgẹẹ nọkpọ ga ge mi ugbọga. Mgbẹla kì dọma du ipọ mi dọma du mi ugbọga lẹya yi. Eje mọ aje koo ya idọma alọ je ka idọma kpaakpa owokoho okee jẹmọ. Okoho a kee amu lọhi lọhi anya alọ just ke họ lọhi lọhi. Ẹmọ a ke họ lọhi lọhi ọchọhi ke gaa. Odọka oochagbọchi ẹchẹta ẹchẹnẹ no gaa ya onẹẹ a because ekwọchẹ mọ eche lọ ale gwa ayahi eyọlẹ yọ gẹn so anọ lẹmọ lọhi lọhi anọ l'ojire lọhi lọhi anọ ke lẹ achẹ omiẹ lọhi lọhi. Ọlẹ ke talaha ogu gbọga ọlanọ l'amọ. Age mọla laha lo họ ọyichẹta ọyichẹri lọbọ ẹka dọkọ labọ. Inyi ke ẹjira nọ ta. Ọkpa duu rigbo l'ami. Ọkpa duu lẹga na nọ kpenyi nmaa for half a kilometer yi akwenyi ọọẹ. Ọchọhi kwisi pẹchọ ọla okwẹnyẹnyau okwẹtẹlẹ t'ọkpa onyọ l'inyi sẹ l'ọmlisẹ a gaa je a. Amomẹ kunu oyai dọma alo ke fiẹduu kpọ ke wọ ọnisi pando. Ọnisi a nke itu k'aml'ogbọnwa aml'onmẹfua. Edọọ k'ọyicha la nẹ ọyichi gwo ẹẹ ọkpọ ga gee risi jaa t'ipọyichẹri ipọyichalapa. So ọda no anọ lẹ loo leyi biugbọga họa. Kunu la gaa danọ luwa yo awọ lẹ ukwu aya yọ nyo lẹ. Ate ma bru na te ma bru fiana. Ajuba nya wa ajancha nya ba jọkpa ba ba bla bla kla lojiri ma họa. O dan kọ anọ luwa yo kpọ ga ba ta chẹchẹ anọ ga lọ nya bọha. O lọ la duma la ge danọ ya mu wẹga lọ chẹ ge wa ga lọ nya gla la no wa yo kpọ ga ya lo ko tabo kanọ ka ya yo gbọga lo ge wa. Ininya ke ha nu lọ chẹ ge je gla. Ẹnyọ. Anọ la apanchanya olọhi nẹhi l'anyirọchi koo lẹ. Olọsi ipeyi ofofunuyi. Ulọsi yi chẹla ọma gbọbu fiẹduu a. Ọnya ọkpọga ke lọnọ ibi lẹya yi. Ohugbu ka apọla anọ lọhi olẹ a ewanya le lẹ a. Ewọha dọko mianọ luwa kwọlẹ fia aidọma bohọ a. Ewọha luwa lọnya nm'ọlanọ. Ayanọ lọba ewọha banọ baa uwa fia achẹ no lọba achidọma onẹa. Fiẹduu apọlanọ dudu l'obu ta mẹẹfúnẹs aga pu ekọ ọlọlọbu Delta ọlọlọbẹgbọ ọlọlọbu Yoruba. Ọọda k'uche uwa ge lọhi nnẹ achẹ ge rọshuwa lẹa noo. Ikpẹẹlachẹ a olẹ k'ọnya ọkpọga olọnọ noo aka adọko yọọ liyọ. Oyọọ lọnọ liyọ a wẹka ake dọko lọọ yọ wẹ achẹ nẹhi oge lọlọnọ. Ọma nẹ aka nkwọnya nlẹ chee kam la nno ba chee nẹ otọtẹ ibi. Ọda n'ọkpọ ga dọka ewẹ kahinii ayẹlẹkwu ẹwẹgiọ iwa lẹkwu. Atẹnu lọọ ọkpọga yẹchẹchẹchẹ gọladanu mọyọlu ma ahunọtu ndọko lẹ. Odọka nyọ kwọ ọya dawọ eyi kpobiwa. Ake magbẹta ẹnẹ akubiwa. Akubiwa yẹlo jojelu ndọa. With less than 50,000 ọchidọma ko le taa age biọnya alọlẹ saya lẹwa. Anya lẹwa lo bọọlụ ọbụ alo ma yẹ lọ ayẹta ayẹpa nya. Ọbụ agbe ije tuwa gbu 50,000 no. Ọkpọgalamụ àmì okra wa njọ yìí lọ bá dú láìpókìlì. Ìjè ló gba tọ́ bó ń dàláwà ó 60,000. Ó gbẹ̀lá làm nànú yìí. Ọ̀dà náà lọ kà àmì ọ̀yà nà lówó yìí ẹ̀mẹ̀ ló ké ń gbọ́ yìí. Èkó ilé ilé mọ̀ yìí gbé lọ́yún wa ọ̀yìn màá gà lọ́ba. Yẹ kọ̀ kpọ́ ga dọ̀ kà ní àbá sọ́ra ẹ̀ nẹ́nu mma àwọ̀ sọ́ra nù kàgà kùchùrọ̀ ọ̀rọ̀ sẹ́ yà kúlọ̀ dọ̀. Ama ngẹ nnẹ ikola nu ke ba gbe le sọlọtu le chela nu ke le sọlọtu maybe after 6 years, 10 years akoke ga wa sọrọ ẹ ọ ma ceremony ẹgẹ na bọ fula ya awọ ga kpache wa, awọ ga feed wa, awọ ga rejelu wa ijedu leke ngbo awọ ke ga kpo wa. So it's even to your advantage. So ache no understand ni wa complain na, but ajama kpọ kpọ ga jipu ọ ka atọ lagba ka no ge lẹ ọ ma ge lẹ ọlọnọ ọ ma ke sa financial to ya abule ahụ so ikodula mọ ipodulu akọ onye apọlẹnya ló ngma onye wa danu onye ọkpanẹnu nye ọkwa gbatọ officially kọ chọlọ iyi bi wa ka ọkpanẹ họ a ine họ a dan họ a ẹhẹ lílọ jẹ ọmọ kpọ ijedula bi o 20 o 30 adua kanu wa ọnya no ke ga lisi tọla lanu kodola kọ ga lisi tọla lanu ẹ anọ ajọla lo wẹ isa lọ nana isi ajé lo paul la rí lo wọlé anya. To agavaidu ayidoma ọ dịka iwọ advice la ke ejelu akpanya kpanyiro igbulu họ lelu ke bọ bi ọgwụ ageji ya. Advice nlele oje la idoma ahọ ofiedu a ọkpọga ọ̀dà ló kwano liye fiedu bo arika ayọkpọga ló bẹ̀ṣẹ̀ ló jọlẹ̀ ní lè gògà àlọ́ làbọ̀ tàbọ̀ ugbalẹ̀wà ika ọkwa ya ọkpọ lẹ òwà ló wà lólẹ̀ ó wẹ́ gọ́lọ̀ nù. Àyílò àyànà lè má bẹ̀ṣẹ̀ àkéèbí wa wọlé lè kó sí tí ó sì máa ẹ lọ àjẹnú kúrò lábò wa ó tọ̀ tẹ́ ká kú mọ́tò kó àìlọ àdúdú kpótọ́ yìí. But once in a while ohe wọ̀nyí àwọlé náà obi ẹ̀pẹ̀ obi ẹ̀pà wọ́n ẹ̀ṣẹ̀ wọlé náà obi oyè obi ẹ̀pà ilẹ̀chẹ̀tari tó òtsàgbọ́tsi eluweke ya ekuti kpigbi ego ọmala aya aya ìyá òtsene ya òtsene ya òtsene ya age mọ ọkàtsẹ apẹ a egedzɔ lẹ afẹ eko ne apẹ aga egɔlɔ adzeke gbo ye yɔ lẹ a ọlẹ agbo lu alɔ nẹ aya ma punge wa lẹ ya ege yamu ege ne lu wa ege rire gbo lẹ bọla ke bọ kpɔ wọ itsu a ele ne etse petse ta dada ka egbo odzo ŋua lolo a enu wa do aka age nyɔlɔ ŋko a age ege ne aya yi ŋua edɔko etsilege ŋgbɔ lɛ a egbo dzi koe ka ŋgbɔ lɛ gɛ yi so alɔ de bi aya nɔ wɔ lɛ ene lu wa dzɔ lɛ fluflu ma onye ke ga bia pɔ lɛ a ga bi pɔ ma lɛ tsɔ boa abayile ga dze kɛgɛ wɔ kpɔ ga abayile ga lisɔto yɔ kpɔ ga ɔ ma wɔ advice ye nu yɔ dze le ayi dɔ mamla ɔkpɔ ga yi ga do la xɔ ya ka tsɔ lɔ no de dzɔ lɛ o ka nyɔ kɔe fusɛ ta dze la blɔ yi kɔla do ɔ yowa yi ɔ lowa nɛ ɔ mpakunu alɔgelu dziri ma tsɔ tse ɔlanɔ alɔgelu dziri ma tso wa amɔtsɛ no tsi tsɔ tse ɔma yi ko gada lo tsitsi ya la ga ama because ŋɔtsɔ kpɔ ga le ŋtsɛ gbo nga xɔ gbogbo ma ada nɔ gbɛ ɔtsokolo do nu mɛ oyɛ yóò fɛ pachigole 51 years. I think he should be about the longest reigning king in Okpoga, but eventually ɛtsɛ nkoke ŋgbanu fi yi so ɔtsɛ ɔtsɛ age xɔ gbogbo ɔtsi ɔla nɛ lodziri ma tsɔ ɔha kona nɔ idɔma nɔ lo piatɔ ha lɛ ɔla lu ya idɔma arɔ rɔ governor glano kutu deputy gbogbo wa apiatɔ ha ŋha no because ekonuga na idɔma lo ge bɛ ge gbɛ lɔ ɔtsedu atse edze ndze atse ga occupy position ile tse ikpo ma o ɛda ŋkɔ tse kpɛ nya wɛ egbe ɔha ɔha ge wa oge fɔ pii abalɛ yoka uka kele tu le pɛ dɛ fɛ fu ya anɔ ya gla yi ɔya lo ya lɔ uka lɔ ko ŋmu culture ta dze awɛ ka edu kɛ pupɛ le tu le xɔa ɔla dudududududu wo ya bi ale pe yi wa oke lɛ egɔlɔ yi utsuro ya na lɛ wa lɔ hi bi utsuro ya na lɛ wa wɔ la le dzo wolf lɔ wɔ itso ire la ya anɔ rɛ lɔ pɔlɛ alɛ wa no anɔ bi le dzo wolf lɔ itso o ɛ atsɛdu no mɔ ka yi ka ŋko ya bi ane is carnal egene egene. O le lẹgọ l'uchuru Israẹl anọ ya l'ipu church a, ako ke kana yi. So alọ l'abọ kwabọ l'alọ pe alọ je ọlẹ a gee jẹ gọbọ. Alọ Ọdanka dọko pọka kọlẹ Nmapa TV alabọ date no ya hajẹ ka bọlọna ku YouTube a abọna alabọ dọa ọwọicho ge họha chọ. Ihotu, ihotu lumeiku.